Film Dear Nathan, Thank You Salma. Tayang Jeffrey Nicole apresiasi Amanda Rawles karena hal ini. Aktor tampan Jeffrey Nicole mengunggah ucapan terima kasih kepada para penonton Dear Nathan, Thank You Salma yang telah tayang di bioskop sejak Kamis 13 Januari 2022. Ini merupakan film ketiga sekaligus penutup dari trilogi Dear Nathan 2017 dan Dear Nathan, Hello Salma 2018. Film yang dibintangi Jeffrey Nicole dan Amanda Rawles itu sukses membuat penonton terpukau. Seperti pada unggahan Jeffrey belum lama ini, ia membagikan potretnya saat menghadiri gala premier Dear Nathan, Thank You Salma melalui Instagram. Makasih banyak buat kalian yang udah nonton Dear Nathan, Thank You Salma di hari pertama. Semoga ini akan jadi penutup yang manis di antara kita. Terima kasih udah tumbuh bareng kami, tulis Jeffrey melalui akun Instagram @jeffreynicole. Selain itu, Jeffrey Nicole juga secara khusus menyampaikan rasa terima kasihnya kepada Amanda Rawles. Ia bersyukur dan menilai bahwa karakter Salma bisa diperankan oleh Amanda dengan baik. And for you Amanda, makasih banyak udah ngasih yang terbaik di trilogi ini. Gue bersyukur Salma dimainin sama lo, dan cuma lo yang bisa jadi Salma. I'm so proud of you man, @AmandaRawles, ungkap Jeffrey. Melalui unggahan Jeffrey Nicole, netizen turut memberikan komentarnya dan merasa kagum dengan film yang dibintanginya itu. Keren banget Dear Nathan-nya, jadi kagum deh, tulis warganet. Gemes banget kalian, sampai ketemu di project selanjutnya ya. Entah apapun itu, berharap kalian main berdua lagi, komentar warganet lain. Terharu, how sweet pas bagian kalimat, gua bersyukur Salma dimainin sama lo, dan cuma lo yang bisa jadi Salma. We are so proud of you man, @AmandaRawles, tambah warganet. Seperti telah diketahui bahwa dalam film Dear Nathan, sosok Nathan diperankan oleh Jeffrey Nicole. Sementara itu, Amanda Rawles memerankan sosok Salma. Film Dear Nathan, Thank You Salma ini merupakan film ketiga sekaligus penutup dari trilogi Dear Nathan dan Dear Nathan, Hello Salma. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.